Ang pinagsarong puwersa kan News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa inyong kabos mga tugang ngayon aldaw nin Lunes, Enero 26, 2026. Kami po sa inyong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal suspect sa pambabadilgadan asin pagkalugad kan saro pa sa ginubatan padagos na pinag-imbestigaran kan mga otoridad. 52 na JO employees sa Ginubatan na Albay, daina na i-renew ang kontrata dahilan sa pagpositibo sa ginibong drug testing. Sobra 500 na paratukdo sa Tabaco City na i-promote kan nakaaging aldaw. RHU Bakakay, mga opisir ning libreng chest x-ray asin iba pa sa Pebrero 5 sa barangay Hindi Bakakay, Albay. Sa lado nasyonal, Philippine Coast Guard padagos na nagkukondukta nin search and rescue para mahanap ang mga Pilipinong tripulante na nawawara. Philippine Navy nagpadara ning frigot para sa paghanap kan mga Pilipinong tripulanteng nawawara. Chinese Embassy, maghali na sana sa Pilipinas kung habo magsunod sa leyes kanasyon. House Justice Committee handa sa itatapok na impeachment complaint na ipapadara kan plenaryo kan Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, Pope Leo tinawan din importansya ang proteksyon kan human identity sa panahon ngunyan na lakop ang AI. Sa lado ng sports, Pinay tennis star Alex Ayara makakalaban si Alina Chereva kan Russia sa round 42 kan Philippine Women's Open. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinagbadilgadan ang sarong 40 anyos na mantang lugadan man ang nasa 50 anyos na biktima kanday pa namibida na suspect sa barangay Magiron, Ginubatan, Albay. Alas 2 nin maagahon kasuudma sigun sa Ginubatan PNP na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial day pasagkod sa ngunyan maaraman kung si Isay opera ang nambadil sa mga biktima. Sa ngunyan padagos na nagpapabulong ang lugadan matapos ang insidente. Sa presente man na pinagkukonsiderar kan mga otoridad ang investigasyon tangani o presenteng pigikondisir kan mga otoridad ang investigasyon tangani maaraman ang pagkakamidbid asin kutob kan mga suspect katakod kan nangyari na shooting incident sa nasabing lugar. 52 sa mga job order employees sa munisipyo kang Ginubatan, Albay ang dai maire-renew ang kontrata matapos na magpositibo sa drug test as in iba pa na nagsayuman na magpartisipar sa ginibong surprise drug test kang nakaaging aldaw. Sigun kay Ginubatan Councilor July Tingson, ang Pamayokan Committee on Public Safety, di nakakapagpadagos pa sa pagpapatrabaho sa lokal na gobyerno ang mga nasabing empleyado. Dagdag pa niya na di man sinda nagkulang bilang mga opisyales dahilan tapirming pinagtutukar ang concern manungod sa illegal na droga sa munisipalidad sa mga barangay Anti-Drug Abuse Council, PNP, asin iba pa. Alagad makangalas ang naging resulta kang aktibidad na dakol ang nagpositibo. Mientras tanto, lauman man na ikukondusir ang nasabing aktibidad, embuelto ang mga barangay officials, elected officials, mga regular employees asin iba pang sa daay maaaraman na petsa bilang sorpresa. Sobra 500 na paratukdo sa Tabaco City ang naipromote katakod kan ginibong Expanded Career Progression kan Department of Education Tabaco City Schools Division Office o SDO. Sa entrevista kan DCGB News kay Tabaco City SDO Superintendent Dr. Fatima Buen, totalmenteng 548 sa 549 ang naipromote na mga paratukdo. Pinaglinaw man kan opisyal na ang solamenteng dai na i-promote ang nakaproblema sa teknikalidad dahil kulang pa nin sarong taon ang sa iyang ultimong promotion. Ipinaghiras man ni Buen na ang Tabaco City ang may pinakahalangkaw sa bilog na Bicol Region Schools Division.
Ipinaghagad man kan opisyal sa mga paratukdo na mas pakarayon pa ang trabaho katakod kan sa indang promotion. Sa kunyan, pirmado na ang mga appointments kan mga paratukdo sa syudad asin preparado nang isubmit sa Civil Service Commission. Gigibuhon kang Rural Health Unit o RHU Bakakay ang libreng chest x-ray sa mga Bakakayenyos edad 15 anyos pa itaas sa barangay hindi covered court sa Pebrero 5 ngunyan na taon. Segun sa anunsyo kan RHU Bakakay, prioridad sa nasabing aktibidad ang mga close contact kan active TB case. May mga abo na nasa 2 semana pa itaas asin may mga comorbidity. Apwera sa libreng chest x-ray, ipig-upisirman sa aktibidad ang libreng PPD test para sa mga kaakian asing libreng HIV counseling and testing nagigibuhon sa Barangay Hindi Health Station. Ang nasabing aktibidad parte kang annual active case finding activity na sponsored kang PBSP kaibahan ang Collion Foundation and Department of Health. Ipinag-anunsyo kan Commission on Elections o COMELEC Daraga ang schedule kan satellite voters registration sa munisipalidad. Enero 29 sa kod 31 nganya na taon. Sigun sa ipinaluwas na abiso sa Enero 29, gigibuhon ang aktibidad sa Barangay Hall kan Barangay Gabawan, sa Enero 30 sa Barangay Hall kan Barangay Kapo, mantang sa Enero 31 naman sa Barangay Hall kan Barangay Ibaugan. Pinag-inganyarman ang mga hobenes asin residentes na aprobitsaran ang nasabing aktibidad tangani makaboto sa papaharaning barangay ang sangguniang kabataan election sa Nobyembre ngunya na taon. Presenteng ma-experiensyahan ngunya na aldaw kan mga Bakakayenyos ang paramientras na water interruption basado sa anunsyo kan Bakakay Water District o Bawad. Segun sa Bawad, dahilan ini kan mainline leak repair sa Kitnong kan De La Cruz resident sa Barangay Hindi asin Barangay 10 kan Bakakay Albay. Dagdag pa kan distrito ini ang kausa kang naeksperyensyahan na maluya sagkod kawaraaning supply ning tubig sa munisipalidad. Pinagkakalkuluman na matatapos ang nasabing pagpakarhay ning mas amay pa sa itinalaan pang oras asin maibabalik tulos ang normal na water service sa nasabing lugar. Nasa 2,000 na atleta sa probinsya nin Albay ang magraralaban-laban sa pagbubukas kan palarong panlalawigan sa aga Enero 27 na madurar sagkod Enero 30. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, ang mga atleta ang hali sa naging resulta kan elimination rounds kan mga nakaaging district asin cluster meets. Ang mga atleta paghaharampangan ang man-iba-ibang sports aron kan athletics, archer, arnis, badminton, baseball, basketball, chess, dance sport, futsal, swimming, softball asin iba pa. Ang mayorya kan mga kawat gigibuhon sa Provincial Sports Complex sa Ginubatan Albay, mantang may iba man nagigibuhon sa luwas kan venue aron kan swimming na nagigibuhon sa Bicol University. Ang mga makakalusot sa palarong panlalawigan ang marepresentar kan probinsya sa palarong Bicol na posibleng gibuhon sa Marso o Abril ngunya na taon. Dai pa nahahali sa mga kable kang telco na nakatagilid sa poste sa Purok 4 kan Barangay San Roque sa Legazpi City, kun kaya dai pa ini napapakarhay kan Aleco. Ini ang pinaghiras ni Barangay San Roque punong Barangay Hill Atento sa entrevista kan DZGB News kung sain haloy na ining pinaghahampangan nindang problema dahilan ta posible ining magdara ng peligro sa lugar kung dagos na matumba ang poste. Dagdag pa kang opisyal na pirang beses na sindang nagpadara ng surat sa Aleco. Alagad ang kasimbagan, makikoordinar muna sa City Engineering's Office, tanganing maipaaram sa mga telcos na tangkason ang saindang mga wire na nakakabit sa poste. Sigun pa ka Atento, may nagibo na sindang surat alagad ipa-follow up paninda ini sa nasabing opisina para sa tulos asin magkakanigong aksyon. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalikan barata alas 12. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Season, your wishes are coming true at the Metro Wish Upon a Car raffle promo. 4 lucky winners will have a brand new BYD Sea Lion 5 DMI. But wait, here's more. We spread a joy to 65 more winners of minor prizes. 10 winners inverter refrigerators, washing machines, smart LED TV, TCL split type inverter air conditioners, and 25 winners of 20,000 pesos worth of gift certificates. See Poster Mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTED 241634 series of 2025. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Bali po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal asin Ibapa. Padagos ang search and rescue operations na pigkukondukta kan Philippine Coast Guard o PCG para sa mga biktima nin trahedya kan paglubog kan motorbangka na MBCA Amehara asin kan barkong MV Devon Bay. Dahi nagpupundo ang mga tauhan kan PCG sa paghanap asin pagsalbar sa mga posibleng nakaligtas sa duwang insidente. Sigun sa pahayag ni PCG spokesperson Captain Noemi Kayabyab, kumpirmadong 5 bangkay na na-recover gikan sa MBCA Amehara. Ang mga nagada na biktima dinara na sa Davao City para maikondukta ang proseso nin identification asin maaraman ang identity kan sa indang mga kapamilya. Sa kabilugan, 16 na lunad ka nasabing lunadan pandagat ang nairehistrong nailigtas. Mantang 10 pa ang padagos na pighahanap kan mga autoridad. Tanganing maparikas ang paghanap ginibuan aerial survey sa lugar kan insidente. Nagpadala nin guided missile ang Freygut ang Philippine Navy sa BRP Jose Rizal o FF-150 tanganing magkondukta ning search and rescue operation para sa MV Devon Bay. Nasarong Singaporean flag cargo vessel na naglubog harani sa Scarborough Shoal kang Enero 22. Ang insidente nangyari 55 nautical miles northwest part kan Bajo Masinloc, Zambales. Lunad ka nasabing barko ang 21 na Pilipinong tripulante na sigun composed kan China Military Bugle, 15 sa sainda ang nasa stable ng kondisyon asin 2 ang kumpirmadong nagadan, mantang ang 4 na crew member pa ang nawawara. Sigun sa PCG spokesperson Captain Noemi Girao Kayabyab, naenot nang nagpaabot ning tabang ang China Coast Guard o CCG matapos ma-recover ang 17 Filipino crew members. Naglalaog man ang mga otoridad na mahahanap ninda ang iba pang tripulanting Pinoy na nawawara sa insidente.
Sinermona ni Senador Erwin Tulfo ang China, partikular ang China Embassy, asin sinabihan na lumayas na sana sa Pilipinas kung bako gusto ang demokrasya sa nasyon. Kasunod ini kan pagsitar asin pagkondenar kan Chinese Embassy sa mga opisyal kan nasyon na nagpapahayag nin pagkontra sa indang mga pigigibo sa West Philippine Sea o WPS. Tinawanin doon ni Tulfo na daing poder ang Chinese Embassy nati nohon ang mga opisyal na nagpapahayag sana manungod sa pag-anab ninda sa satuyang teritoryo. Sinabi kan senador na kung bako gusto kan Chinese Embassy officials kung paano nagagana ang demokrasya sa Pilipinas, pwede man sindang maglayas anuman na oras. Ipinunto pa kan senador na rules kan nasyon ang masusunod dahil ang freedom of speech iyo ang nasa satuyang konstitusyon. Sigun pa sa senador, palibhasa daing siring na katalingkasan sa saindang nasyon dahil ang mga kritiko pigpapapreso, ang media pigpapasilensyo asin pigkokontrol man ang saindang mga opinyon. Preparado ang House Committee on Justice sa anuman na impeachment complaint na ipapadara kan plenaryo kan Kamara de Representantes. Ini ang sinabi kan chairperson kan komite na si Batangas Representative Jervil Luistro sa sarong media forum sa Quezon City kang nakaaging aldaw. Si Attorney Andre De Jesus ang enot na nagsumintir ning impeachment complaint kontra kay Ferdinand Marcos Jr. kan Enero 19. Kan Enero 23, nagbalo man na magsumitir kan kanya-kanyang impeachment complaint ang Makabayan Bloc asin grupo ni dating Ana Kalusugan Representative Mike Defensor. Daininda na isumitir ang reklamo dahil wara si Secretary General Cheloy Garafil na nasa sarong scheduled official trip sa Taiwan. Matapos maresibi ang impeachment complaint, ipapadara kan Office of the Secretary General ang reklamo sa Office of the Speaker para maisabay ini sa order of business as in ire-refer sa Justice Committee. Kasunod kang referral, sinabi ni Luistro na iproproseso ini ang Justice Panel puon sa pag-aram kung ini sufficient in form as insufficient in substance bago ang pagkondukta ning pagdangog tanganing maaraman kung igwaning probable cause sa reklamo. Ano man ang maging desisyon kan komite, ang articles of impeachment, iyo ang maipapadara sana sa Senado kung dai magbaba sa 1/3 kan kabilugan na numero kan mga miyembro kan Kamara ang mapabor sa reklamo. Pipaimbestigaran ni Negros Occidental Representative Javier Miguel Benitez sa Kongreso ang hababang millgate price nin asukar na nakakaapekto sa kabuhayan kan agricultural communities. Sigun kay Benitez, nasa kritikal na kamugtakan na naman ang sugar industry sa nasyon. Pinanginota ni Benitez ang sarong public consultation sa Talisay City kan Enero 23 para aksyonan ang hababang sugar millgate price na nagsisirbing patakot sa kabuhayan kan ribo-ribong pamilyang Negrosanon na naglalaom digdi. Kay bahan sa pighihiling sa grabing pagbaba kan presyo and over-importation kan refined sugar, pagdakol kan artificial sweeteners asin halangkaw na presyo nin abono asin petrolyo. Nagatindir sa konsultasyon ang mga representantes kan Federation of Sugar Producers Association, United Sugar Producers Federation, National Federation of Sugarcane Planters, Panay Federation of Sugarcane Farmers, Sugar Master Plan Foundation Incorporated, Philippine Sugar Millers Association asin Association of Sugar Planters. Presente man sina Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, Chairperson Senator Kiko Pangilinan, House Committee on Agriculture and Food Chairperson Representative Wilfrido Mark Enverga, Representatives Albi Benitez, Manuel Frederico, Jeffrey Ferrer, Dino Yulo asin Mercedes Alvarez Lansang. Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson asin mga opisyal kan Sugar Regulatory Administration. Sigun sa SRA, ang millgate price kan asukar kan Disyembre nasa 2,400 pesos kada 50 kilos na sako na kapareho kung bako man kulang pa sa kapital kan Paraoma. Nangapudan si Palace Press Officer Claire Casto, irespeto as hindi pagibuho na karawang issue, may kinaaraman sa salud kan presidente. Katakod ini kan pahayag ni Senator Amy Marcos na uncared si President Bongbong Marcos. Segun sa senador, kaya nakakahelang an sa iyang tugang dahil daining nagaataman digdi. Segun kay Castro, bako magkakanigo na gibuhon na makaulok o pasali. Ang pagtataoning abiso may kinaraman sa kamugtakan ng sarong tawong, may pinag-aagihan na helang.
Sinabi niyang nakinakaipuhan kan presidente asin si Isay man na may helang ang udok sa buot na malasakit asin tunay na pag-ataman, bakong pagiging komedyante o payaso sa hampang kan publiko. Dai makipagplastik sa mata kan mayoriya, dagdag pa kan mensahe ni Castro. Bareta sa ibang nasyon nangapudan si Pope Leo XIV na dapat proteksyonan ang human identity asin tunay na relasyon. Inaapisar kan paglakop kan paggamit nin artificial intelligence. Sa iyang mensahe sa World Day of Social Communication na ang AI systems iyo ang nagtataonin biases sa mga may gibo kaini. Sarong dakulang hagyat sa ngunyan sigon sa Santo Papa kung paano maprotehiran ang pagkatawo, identity, or nin sarong tawo asin pagkakaigwa nin tunay na relasyon. Magigiromdoman na kan 2023 nabiktima nin AI si dating Pope Francis kung saan naglakop na ini na nakasulog nin puting puffer jacket. Sa bareta niya to sa lado ng sports, makakalaban kan Pinay tennis star na si Alex Ayala ang Russian na si Alina Cherevea sa round of 32 kan Philippine Women's Open na pigigibo sa Rizal Memorial Tennis Center. Si Ayala na naka-schedule bilang number 2 seed sa makahistoryang WTA 125, iyo ang maghahanap ng pagkakataon na mabawi ang sarong nainot na pagkadaog kay Cherevea na dinaog siya 6 na taon nang nakaagi. Si Cherevea, nasa ngunyan ang world number 163, iyo ang dinaog ni Ayala kang 2020 sa sarong International Tennis Federation o ITF sa Spain sa score na 3-6, 3-6. Alagad dakol na ang nagbago poon kato. Si Ayala sa ngunyan ang nasa top 49 kang WTA players asin igwang sarong WTA title asin dakol na Grand Slam main draw appearances. Ang manggana sa laban ni Ayala asin Cherevea, iyo ang makakalaban sa manggagana kan entry sa mga Japanese na si Nao Hibino asin Himeno Sakatsume. Mantang ang top seed na si Tatjana Maria kan Germany, makakalaban ni Lulia Jean kan France. Naimbento kan mga siyentipiko ang digital twin bilang sarong makabagong teknolohiya na nagkekrear nin digital na eksaktong kopya kan sarong totoong bagay, sistema o lugar. Ini padagos na pinaka-update nin real world data. Kapareho ini nin sarong mirror world kung saan pwedeng baluon asin pag-adalan muna ang mga posibleng mangyayari sa digital bago gibuhon sa aktual na pangyayari na ina-update gamit ang real world data. Nagpupuon ang digital twin sa sarong pisikal na bagay o sistema aron kan edipisyo, syudad o maski hawak nin tawo. Pinagkokolektar kaini ang datos hali sa man iba-ibang data feeds asin ipiglalaog sa sarong digital model. Dahilan kaini nagiging posible na ang pag-stimular nin man iba-ibang senaryo, pag-predict nin mga posibleng danyos o failures asin pag-optimize nin performance na dai napipeligro ang tunay na sistema. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong espesyal na world-class na regalo, ang ipig-upusir kan musikero asin creative entrepreneur na si Philip Halon para sa first birthday kan sa iyang aki na si William. Nako ni Halon ang Guinness World Record para sa most languages featured on a music single. Matapos niyang isurat asin i-record ang kantang Pinaggamatang o entitled I Love You na naglalaman ning nasabing phrase sa 521 naman na iba-ibang level ning lengguwahe. Dinaog kay ni ang dating record na 398 languages na naitalaan kang 2024 kang sarong artist hali sa India. Bako random ang pagpili kang numerong 521 dahilan ta tinuyo ini ni Halon bilang tribute sa kaldawan kan sa iyang aki kan Mayo 21. Flashback. Ngunya na aldaw Enero 26 taon 1954 kan magpaluwas si Presidente Ramon Magsaysay nin Executive Order No. 8 na nagbabawal sa pagkatay nin mga karabaw sa laog nin sarong taon. An ordem kasunod kan Republic Act No. 11 na inaprubaran kan Setyembre 2 taon 1946 na mahigpit na nagbabawal sa pagkatay nin babaeng karabaw, kanayi, mare, asin baka, apera na sana
kung may permiso hali sa kalihim ng kagawaran ng agrikultura at likas na yaman. Sigun sa pahayag ni Presidente Magsaysay, ipinaaram sa iya ni Director of Animal Industry Manuel Sumulong na poon 1947 sagkod 1953 uminabot sa 156,216 na karabaw ang kinatay sa Manila asin kataraid na lugar mantang 247,895 naman sa mga probinsya. Sa bilang, nasa 82,401 ang kinatay na mga karabaw kan nakaaging taon sa bilog na nasyon. Tinawan doon kan Presidente na ang mga kinatay na karabaw ang may kakayanan pang magtatrabaho asin dai pagduwa-duwang pagadan sa mga ini ang nagdaran nin kakulangan sa bilang nin mga hayop asin marinding pag-ongkaw nin o paglangkaw nin presyo kan mga karabaw. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Welcome back, Sir Mar. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo. Kaya